Imuka tugyende reka kunteganisa haza otankuraho ewaya. Hati banza osiibure omwishiki omugambire ku turiyo nituza kutaaha. Turabaho tukagyenda. Kansiime reka tugyende. Bye. Bishi karinya nakureta akawanda kuzimbagarira ori ahari ki? Abagyenyi twabashemererwa munonga. Naitwe twahurira. Mutegyerezeho kakye kabareetere ekyokunywa. Kare yabare. Yebare. Haza nyowe otandetera. Nyowe otokandetera. Weeza nyowe ondetere. Nyowe ondetere. Ogwo omwishiki nazaarwa n'oha? Nazaarwa n'omushaija manya. Ogwo orikwenda kututaasya? Obwo naaba ari muramukazi waawe. Owabikubuuza ebyo n'oha? Shwera ekirikumanyisa ni muramukazi waawe. Haza nomaka watandika omushabizo. Yebare munonga. Yebare kusiima. Bamwe twakora. Gyezaho kutwaza nk'omugyenyi. Kwonka noomanya ogwo omwishiki ainemu aine akajabiro. Ahabw'enki? Mbwenu okuhika naakwata buri omwe ou yaashanga. Kasha takukwataho turi omuramukazi. Hati ebi baakuheereza ki ebi? Ee, bampeereza eky'okunywa. Ekyo Baaba tiineyo nangwa akagiraasi. Aa, omu buhangwa bw'Abanyankore nibasavingira omu mukyeka. Keneema, Niingira eki mbe ninkugambira waakyereebiire. Ekya. Eka yoona n'efato. Kwonka noomanya ngu omwishiki naaza kutuhurira bamuda. Aa, arare takaatuhurira. Yoona Banza oreebe ahaiguru aha siiringi oreebe. Nomanya ngu naanye ngumire ningireeba kwonka ebyo tubirugyeho nitwija kubigaaniiraho twarugire aha. Reka tubigaaniireho twataahire. Eneema, Nomanya eki naareeba? Twateera ogwa busha. Kwonka bamuda, bamuda, bamuda. Tubarekire orugwe rwawe tukabanza tukataaha. Hati eki turaakore, tureke kushiisha obwire, tukwate omuhanda tugarukeyo. Ahonaaho shi? Hati shi ahonaaho hati nitukora ki aha? N'eky'okunywa eki wampa tinkakinywire. Nangwa Kenema ka nkubuuze, ahu twahikire aha, waareebaho karungi ki aku orikwenda ngu ogume otaireho amaisho nooreeba? Ngambira ekyakushemeza ku twahikire eki waareeba. Embeera oku twagishanga reka tugyende nayo Bamuta. Oku n'okushiisha obwire hati noomanya. Nimpurira niinyenda kushiisha reka mwete mubuuze ahu barikushiisha naarugayo tugyende. Hariho okushiisha obwire. Mubuuze ka mbe niinywa. Yamwishiki we! Yamwishiki we! Bamuta tugamba mpora. Twayebwa ngu turi abagyenyi. Ka nimpurira niinyenda kuza eka nyima nimutoora nkahi? Hati obu wagamba mpora. Twaza mpora. Nooza kutoora aha mukahanda aka. Waahika hariya omu maisho, okiikameho enyima y'enju nooza kuba noohareeba. Kwonka kamuri kubi. Muri kubi bambe. Yabare kutebeekanisa eky'okunywa kirungi nk'eki. Wakikunda? Nakikunda buzima yabare. Yabare kusiima. Nakushemererwa. Niinye nakira. Nibakweta oha shi? Nyowe nibanyeta Keneema. Keneema. Haza ori murungi nk'eiziina ryawe manya. Niiwe wagabwa ori murungi beitu. Yebare. Iwe shi nibakweta oha? Kansiime. Eeh Kansiime. Kansiime nakushemererwa. Haza nakureeba nahurira nakukunda. Mbwenu otwaza gye, nosheka gye, nogamba gye. Kansiime. Mbwenu Keneema. Nanyenda ngu kyaba nikibaasika obe munywani wangye munonga. Haza ompeho n'akanamba kaawe k'esimu mbe ninkuteereraho nitugaaniira. Tikiine nshonga, kureka enamba shi ngikuhandiikire nkahi? Nyowe akasimu kangye ka ningyenda nako. Eky'okunywana noogira ngu kiine enshonga? Enamba niyo egi. Noija kusevingaho Keneema. Bambe yabare munonga. Kwonka nakuha ki? Ninye nakira, nyowe ndi munywani wa Bamuda. Kwonka shi obwo Oyo mwishiki we, mugume muyonje toyireti. Bamuda, Bamuda, nakweshengyereza reka kumpemura. Kwonka iwe noomanya kutaaha omu toyireti orikwenda kuniaga akabura. Kenema imuka tutahe. Imuka tugyende. Ou twija kureeba shi twamureebire? Iwe niiwe waanonda kumureeba? Kwonka shi Bamuda ki? Imuka tugyende reka kunteganisa otankuraho waaya. Hati banza osiibure omwishiki omugambire ku turiyo nituza kutaaha. Turabaho tukagyenda. Kansiime reka tugyende. Bye. Bishika niinye naakureeta akawanda kuzimbagarira. Ori ahari ki? Bamuda, ku ogire ngu naamanya ngu noija kutwaza ota omu mazima naatarikwija kukushendekyereza. Manya okeneema, ningamba eki naareeba. Hoona shi okwo nikwo oshemereire kutwaza? Hati niinye naakureeta ngu onshendekyereze, wanda kuzimbagarira Hati ori ahari ki? Omwishiki yaatsigara naateekateeka Mbarira ki? wa noohamanya? Za kunteekaho akahugi. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga halekaleba. Nyine amaani, noza kwikiriza ngu nyine amaani. Nyine amaani, noza kukakasa ngu nyine amaani.